yabona unomakhwetha abayi-7 or 10 ngophuma utyebile bakhwetheni because banebhekile ababa. So and apha ndiyoba ngukhange ndingafuni uba ngikhankatha because of ndiyayazi ngoJuni ndizawuhlutha. Yabo ezabhekile ziyi-10 ziza kum rasi zonke akutyiwa without mna kuthiwa fater ukutya makuqala kujonga ngufater. Ndinenyama yam ndinentoni ebuhlungu uphuma kwabantwana esuthwini. Aba bazali babantwana bebendazi ba kukho la mfana ugcina abakhwetha fa nethi baphuma abantwana ndibuyela back to square one endlaleni. And ke aba bazali into ibisidibanisa iphelile. Noba ndingayonyoshoza pha ndiyothi ngcu sigqithile into akusekho mkhwetha mhlawumbi ndiyohlalela loo soporo bazawuyitya. Bayandiphakela ngoku iselikrwala le ntwana isafikayo le ntwana bandiphakele.